นูนอเคลียนเน่วัวขนมกะละแมไทยนอเนอจะขนมหนูอย่าจอเป้เสือดาวเย็นๆนอมาเป้วัวเดอตัวตาเลยซื้อนายอเทียกิกิเกินเกาเลยเนอจะนอเช่ถกัวตาเลยอีวีนี่ฉิ่งจงเลยนอเทียกกาเกินเกาเลยเนอจะนอยาตานชอจะของวัวกูชีปีเกียจะนอยากูจะของวัวกูชีเนอจะนอยาพามชุงเกินเนอกูชิยาเนิงเกาอ้อพวยจัวอองพอมชุงเกาจะจะน้อยยาจะน้ำตาลสีเด้อเนอจะชุงเกาสีเด้อกูชิยาอีกครอบเทียเป้เปล่านะยอโอเคจะน้อยยาได้กูชิเกาชาข้อเนอจะได้ชิ้นดาวจอยอเจ้าน้อยจะแป้งข้าวเหนียวเลยสติกเกอร์ไรฟลาวเจ้ากูชิทันทออินนาเทียอีแฮคคอบเนอร์น้อยจะแป้งสติกเกอร์ไรสนาหยอกในจีอดัชชีนี่ป้อนเดอร์สนะเจ้าน้อยสีเนอร์เคจะสีนอนในเหนียวหอตือเจ้าในชีหอนเดอร์ซื้อนู่นกูชีสีจัวนายอกยังในเหนียวหรือหอแล้วในกูจาวไรเทียเจ้าน้อยจะเฟรเวอร์นายอกเอ่อมัวดันดาวหอแต่ชินุนอกูชิจอแพนเดนโอเคแพนเดนเฟเวอร์เจโคโคนัทเมลแล้วยอกะทินะยอกูชิป๋งลอลอลีออป๋งเนอะยอเนเนจอจิมัวนะยอเจเนชิจิคาป๋งลอเนาะเยอีป๋งมัวอีเผานะกูชิออป๋งเจโนยอจอลุนากูยอเขอเทียลูน้าให้ลวดเลยนอซื้อเนอะโอเคลูน้าลวดเลยนอซื้อเจ๊เพลียกูอย่ามดเสียวเจ๊กูชี้จัดเจียเทียน้อยอย่ารู้น้อมเหล่ารอถอยกูรอต่อกูจะขึ้นน้องนะหยอกเจ๊ปีเกียเจ๊กูมัวจะแป้งหมอมเหล่าเนาะจอดอหอกูรู้เพี้ยวได้เนอะกูอย่ามัวชิดต่อกับเขาจะรองหยอดแต่น้อยอย่าแป้งหมอมเหล่าเทสเนาะอย่าลุ้นน้าเดือดเลยซื้ออย่าอีแฮกเข้าลุ้นน้าเดือดซื้อเจ๊จะน้อยน้ำมะพร้าวนะขอขนมเมลกูมัวชัวยาไม่โอเคกับตันชอสนะหยอดกูต่อตันชอแต่ชิกูชิดต่อนั่นตันจอดอหอเนาะยอดเด็กก็ต่อนั่นตันจอดอหอเจ๊ก็จับขนมหยอดถ้าก็เมื่อกี้เจ๊จะจับแป้งชิดต่อเสียเจ๊ในมุงนี่ว่าจะก็จะเป็นจีเสียนะยอเจทว่าก็ว่าเตาอย่างก็จะขนมชิ้นก้าเนอะอย่างก็จะจุดโต๊ะโซยาก็ทานช้อแต่ชิมาช้อเจอโต๊ะแอนนั่งตังเทียบผังชงเกอจอดๆเฮาเนอะอย่างก็โต๊ะเนาะก็มามาโต๊ะอีกคอจู่ๆนะยอมามาแอร์อีกคอจู่ๆสีคอจู่ๆก็จะเป็นร่งเก่าอันนี้ตู้ร่งเก่าเลยนะยอเจ้าไว้ลูกก่ออีลูกก่อนะเจถ้าก็จะเราโต๊ะเดี๋ยวจะร่งเก่านะยอเขาก็ต่อเลยจะร้องเกาเลยนอนเนอะโอเคเจ้าก็สีตันชอก็จะขอคนนั้นไม่เอาเลยยาวหรือยาวก็จะต้องสีตัวเขาก็ตันชอเนอะเจ้ากรุ๊ปเพี้ยนเอาเมย์นะยอดเจ้ากูจะต้องมั่วจะได้เล่าตัวเขาเนอะตัวเขาเดียกรุ๊ปเพี้ยนเอาเมย์เท่าเดี๋ยวกูจะได้จอดเดียนี่โอเวอร์เท่านะเจ้ากูจะมุดต่อเขาลุยเย็นเนอะกูรู้ยังนะกูจะต่อจอไฟนะกูยังมัวจะได้เทียจอกูต่อเตาจะแป้งเนี่ยจอขอคนนั้นแม่ว่ากูต่อเตาเนาะจอหอรู้ยี่รู้เยี่ยเอกูเลยมาต่อก็ชี้ๆเขาเอกูมาจอไฟนะเจ้ากูมัวอยากชี้ต่อตาเลยเนาะกูต่อกูจะกำมัวต่อจะร้องอีจอก็ชี้ๆเขาเลยนอนนะเจ้ากูเลยมาจอไฟนะเจ้าต่อก็ชี้เขามาจอไฟอ๋อเจ็ดที่นอกกูจอไฟเลยเนาะกูจอไฟกูจ้องแก่เลยเขาก็จ้องแก่เลยก็ยืดจุดดอตาลีตาลีนี่นอชิชอเลยเนาะดอหมวกก้านตาเลยอ๋ออีสมองเราอีสมองสมองเราอีอยากเขาก็จะแป้งจงเลยนอนะนะยอเจ็ดก็มัวก็รถไฟอวมีเดียมฮีเนาะโอเคก็มัวรถไฟเท่าไฮฮีหรอก็มัวจุดจอมีเดียมฮีเลยเนาะอย่าดอเตี๋ยเลยเนาะก็จะดอเตี๋ยเจ็ดก็จะขนมกุ้งเนื้อเตี๋ยเลยอ๋อก็ดอเลยเนาะฝัวอีโอ้โอ้จะเป๊ะสมองเลยอ๋อจู่จะไล่เลยเนาะก็ซ้อมมือขอตื่นแล้วก็จะขนมกุ้งเนี้ยอ๋ออย่าเถอะก็ดอก็อย่าจุนย้อนจงรอดอนเดอร์เอลุยเย่สมบงเนาะนะอย่าใจเปลี่ยจะเขาเสียแต่สมบงเย่เนาะจะเสียเนาะ
thôi có đo lên nó giờ có chú đo tí tí lên nó có chú chủ... thó sò lên ó giờ có nó mà sò chỉ tàu lên nó lúc giờ này bỏ tí lo tại sao cũng chỉ lo thế này rồi thì lúc giờ say ở mì điểm là giờ mò xứ giờ cũng cho nó tàn nó thì nó cho bánh thì xỉa là giờ cũng cho nó tàn cho nó hậu rồi nó cho nó tàn xỉ đó thì cho phẩm xuống rồi cũng cho tí chi cho nó hậu nó ok giờ thầu cũng cho đó giờ cũng cho bộ tác của nó cá hay này giờ cũng mua ít teaspoon nhỏ dễ thế nó ok ít teaspoon dễ thì ở teaspoon cho pen and flavor nó nữa giờ mà cho xì khó lợn trở lại có nhẹ này giờ cho xì khó lợn chua nó especially giờ cho ông mong nó là thầu có cho tao mà như thầu có cho mà chỉ chuẩn chua một chân thật sự thầu có ô tao mà cú cú lại mà nên rung chúa hàng này ạ thì có sao có cho con nồng rung câu thì thoát cho nó đau ít liền thì rung chúa tua thì có cho con nồng chỉ rung câu hàng này ạ thì có chủ cho của bảo lấy nhiều nhẹ có sẽ thâu nó cú nhà của mốt sẽ tỏ khó tại cú cú nó sẽ cho con lời túi rung lên nâu là nè thì thâu có cho hậu có chủ sai trọng thế có cho đã chứ có tỏ đã chứ thì nó mà mua chủ người nhớ hậu là nó ta nhớ hậu mà có hai giả ở nhớ chủ đo ta li lên nó nè có sẽ của cho khỏi lời tôi sẽ rung câu rồi nè của cho bỏ lên nữa thầu biết sẽ rung câu tại vì tôi sẽ rung câu rồi thầu thông lên nó là nãy giờ khó khó lên nó ở số mộng thao mộng giờ khó khó lên nó rồi giờ coi chủ mới hi o lâu kia lên nó còn mới hi o lâu kia có đo lên nó phụ ý số mộng gì thế nè rồi giờ ý số mộng bé trong này thiên gì thế mà thiên lên mà tàu nó nữa giờ tên nó đi ở giờ lái lỡ nữa đi lái lỡ tên nó đi sai rung lên nó giờ lái lỡ chị giờ múa cho cả tiền nữa chị thầu thông lên nó này rồi thông cái chỗ khá là mèo nên nó chị tàu rồi nữa chị thầu này giờ múa khởi chế này chủ múa này lúc phía là giờ này niềm lòng bảo hẹn nữa ok niềm lòng bảo hẹn là chị này chủ múa này lúc phía nó plain cho mày mày sắp plain nó đâu thế ô này plain đâu khởi lo tê khởi thế này chủ plain lên nó có thông lối nó sẽ chị mà múa cho con nó lâu rồi hậu nè giờ thì nó mới cho con nồng lâu cho hậu nó ok giờ này sập bao thế che hai tiền này cho con nồng lái là tàu để này to có tiền giờ này mất tuổi chỉ lo tiền là tiền thế mà tàu giờ này tuổi chỉ lo lót tiền cơ ngô thì tiền lo chỉ lo tiền cho con nồng chỉ tàu lái cho là cả một kỳ đua xin ok giờ cho nãy nó cũng giờ mới cho là tiền nó cũng mất tiền là lúc hậu đó họ cho nãy nên để giờ cũng giờ mới cho nãy tiền là lúc hậu thì tiền nó ít xa nó em cũng thế cho là khẩu tàu nó nhưng sẽ thầu cố chế lên nó ta chế lúc nãy thì thông lên nó này ạ lúc nãy thì thông lên nó chế giờ mỗi lúc con ông trời cho hậu nữa trời cho hậu chế mất khử ó xá lên nó này ạ thế cho là tài tàu nữa thế thầu cố cho con ông ready rồi chế cũng mất ôi ít thông ít thông thì lúc con ông luôn lên khó có nhẹ nữa chế nên sao bảo ta lấy lọ tàu chế thầu nên tuột chỉ lo tê lên nó lên này ạ chỉ lo tê cho tàu rồi chỉ lo tê thế chỉ lo lúc nãy yêu khử nữa giờ chạy tàu để chỉ lái xứ cho được cái mùng ở kí đua xứ nữa, cứ cho được cái mùng kí đua là chỉ có trả lại cho lò hi chỉ kí anh theo thì có chia lò cái tuổi chỉ lo tệ mà theo mặt tàu nữa, ok? Giờ cho nó cho cúng bay cho lò khở, lúc nãy bà ta của chia này giờ mỗi lúc con nồng chơi cho hậu, nên sẽ của lúc con nồng chỉ lo lúc nãy này nè, theo chỉ lo của sẽ tệ lấy, giờ mỗi ở sẽ tệ nè lên nó cho hậu nó, ok? Nè của mùng tốt tốt cho hậu. Giờ của xa tỏ nó lọ giờ họ của xa thì nó tua xứ này ạ sẽ khởi cho giống gì cơn gạo lại nè nên khởi cho giống gì lên nó xứ nè chị có lên mà cho mua xa nó lọ của lên nó nè chị có mà mua để nó lọ nó lo lên nó xứ như giống gì cơn gạo lại nè mà xào ấy ạ thầu cụ biết ô là cụ tôi chỉ bảo ô thế này ạ chị cụ ô ăn đâu rồi chị cụ mà bảo ô xứ thì khử cho giống gì là các khử lúc đó nên sai thế nên theo bao nữa để mỗi sai thì nó của lọ sai nó của lọ thế thì của sai bảy lọ thì cho lần trời lên nó thì giờ này chỉ chua thì có mỗi khoản đóng lọ mềm mềm lên nó lọ xứ nào vậy lọ xứ thì tàu tiền như giống gì xứ nó ok rồi giờ có chỉ mua cho nát nó có xua cho nát e bé khó vừa rốt mỏ nó vậy bé nhớ tới chờ mì cà nó để chỉ mua có xua cho nát nó xứ là tàu có sự cho nát nó là tao khởi cho cho lên nó xứ ý vì là như chỉ mua nhau nó cho con nòng này giờ tết có tao học hậu này giờ giờ có muốn cho luôn nát gì bỏ lên nó xứ là tao
chứ mà tay mày kia lên nó cho họ từ là tao yêu uôn nó họ chế rất dễ yêu uôn cha tao nên sẽ cũng cho khó nòng nó thở của co ta chị chỉ lo tay kia lên nó thế có mất chú nữa thông lên nó chị thế à tao ấy thầu tư có mất chú ấy nên chỉ thông lên nó thế nên phải tu thế à ở nên lo lót tay cần gọi lên chị sẽ tao thì có cho khó nòng tao lấy cho được một kí xin nó ok nên sẽ cũng cho khó nòng của tao chị trong lên nó này nhở khó là spin nó cho ôi ít tay ở tao ít tay lên nó ok chị ta lô lên nó xí lô quá trâu khó có là sai ở nhớ trong trong đấy sợ đời nó mà xin chỉ đua lửa đại video nhớ trong